C'est un prince charmant qui se nomme le Rhône, enfant de l'Helvétie et des glaciers géants. Il se rend à Lyon pour emporter la Saône vers les rivages bleus des vastes océans. Il est depuis toujours amoureux de la belle. Un soir il a crié ses désirs, son espoir au messager le vent qui s'en allait vers elle. Et la Saône a dit oui dans la brise du soir. Parmi les montagnes altières, le Rhône pas majestueux, déteignant les belles rivières qui lui font de tendres aveux. Dans une folle randonnée, n'écoutant que son cœur jaloux vers sa fiancée adorée, le Rhône court au rendez-vous. La Saône est une fille à l'âme poétique. Elle aime à musarder dans l'ombre des bosquets. Heureuse, elle sourit au décor romantique de la fière Bourgogne et du quai Beaujolais. Elle fait miroiter sur sa taille bien faite sa robe d'émeraude aux paillettes d'argent. Puis s'en va doucement, elle le veut, la coquette, se faire désirer par celui qui l'attend. Elle rêve au seuil des guinguettes qui lui chantent des refrains d'amour. Elle a parfois des amourettes avec les ruisseaux d'alentour, mais jamais elle ne se donne, car son cœur a déjà choisi. Son seul amant sera le Rhône. Elle ne veut aimer que lui. Et le Rhône et la Saône, au pied de la Croix-Rousse, arrivent à Lyon, chacun de leur côté, lui toujours plus ardent, elle encore plus douce, resplendissant tous deux de grâce et de beauté. Ils vont l'un près de l'autre et sans se voir ils passent tout le long de Lyon qui leur offre son cœur. Et fiancés enfin se trouvent et puis s'enlacent, ivres de volupté, d'amour et de bonheur. Et Notre-Dame de Fourvière est bénie du haut de ses tours au faubourg de la Mulatière. Ils sont mariés pour toujours, ils s'en vont unis pour la vie, et dans un dernier tourbillon, ils redisent l'âme ravie. Un grand bonjour au vieux lion. Merci. Merci pas pour moi, mais merci pour ce poète, Camille Jacquot, qui nous a légué une des plus belles chansons de Lyon. Et bien sûr qu'il y en a d'autres, mais je crois que le Rhône et la Saône illustrent très bien l'image de la plus belle ville de France qu'est Lyon et le plus beau roman d'amour qu'elle possède, le Rhône et la Saône.
il ne faut pas être chauvin, il faut simplement dire ce que l'on a sur le cœur. Et je crois que les autres, eh bien, ils n'ont rien, et heureusement qu'il y a Lyon. Bravo! Camille Jacquemot s'est laissé attendrir en 1964 par l'inauguration de cette perle dans un écrin de verdure qui est la roseraie au parc de la Tête d'Or, inaugurée donc le 24 juin 64. Et il s'est laissé entraîner, il a laissé filer sa plume pour rendre hommage aux roses de Lyon. Lyon, capitale de la rose, on l'a découvert il y a simplement quelques années, alors que les vrais Lyonnais le savent depuis très longtemps. Cette belle ville, capitale de la rose, méritait cette belle chanson. Et cette chanson, eh bien, la musique, nous la devons tout simplement à Roger Poujol, le président fondateur de cet orchestre. Et il l'a mis en musique et je trouve qu'aujourd'hui, eh bien, c'est un peu en son souvenir. Et puis je vous l'offre à toutes et à tous. Voici les roses de Lyon. Sur les bords d'un lac romantique, il est un paradis enchanteur, dédié à la gloire antique de la rose reine des fleurs. Parmi ces merveilleuses choses, nos regards se sont rencontrés, et c'est en admirant les roses que nous nous sommes adorés. Au doux printemps, lorsque les fleurs nouvelles s'éveilleront au chant d'un oisillon, nous revivrons, si nos cœurs sont fidèles, le souvenir des roses de Lyon. Sous les charmilles embaumées, nous sommes revenus souvent revoir ces roses bien-aimées s'ouvrir aux caresses du vent. Et nous avions fait le doux rêve de vivre un éternel amour. Mais l'heure du vrai bonheur est brève, les roses ne vivent qu'un jour. Quand les étoiles se feront plus belles, les soirs d'été, quand chante le grillon, nous revivrons, si nos cœurs sont fidèles, le souvenir des roses de Lyon. La destinée à ceux qui s'aiment impose ses réalités. Nos chemins n'étaient pas les mêmes. Un jour, nous nous sommes quittés. Oh, comme elles avaient du charme, ces roses, quand sous le ciel bleu, dans un baiser mouillé de larmes, il a fallu nous dire adieu. Lorsqu'en automne, avec les hirondelles, s'envolera le dernier papillon,